Wayqe panaykuna, llapallaykichispaq munay sumaq napayakuyta chayachimuykichis. Kay tawa lección nisqama chayanchis, qhawarisunchis huchaq qallarimusqanmanta. Maypitaq hucha qallariran chaymanta qhawarisunchis kunan. Taytanchismanta mañarukusunchis. Ancha munasqa sumaq Taytayku, sutiyki Taytay yupaychasqa kachun, may sumaq kay Santa Qhelqaykipi qhawarisaqku, maypin kay hucha nisqa qallariran, iman kay hucha chayta. Taytay, saminchaykuwayku. Ancha munakuq Santo Jesucristoykiq sutinpi. Amén, Señor. Amén. Maypin piwantaq hucha qallarirqan? Chay tapurikuy kash, maypi y piwan qallariran? Hinaspa kay tukukuy libro Apocalipsis 12 t'aqayninpi 7manta 10man ch'ikunpi ahinata riman. Chaymantataq hanaq pachapi hatun maqanakuy karqan. Maypi kasqa hatun maqanakuy? Hanaq pachapi hatun maqanakuy karqan. Miguelmi angelninkunantin dragón contra maqanakurqanku. Hinallataq dragonpas angelninkunantin Miguel contra maqanakurqanku. Maypi qallarisqa entonces? Qhawarisunchis kaypi. Hanaq pachapi. Hanaq pachapi qallarisqa kay hucha nisqa. Kunan pasayusunchis iskay tapukuyman, hinaspa chaypi nin, Mayqinpi hucha ukhurisqa? Ñaqha tapurikuy karan, maypi? Hanaq pachapi. Kunan mayqinpi hucha ukhurisqa? Hinaspa kay Ezequiel 28 14 ch'ikunpi rimarin ahinata, Manchakuna querubinta hinan qanta churarqayki, hatun querubinta, manchakuna querubinta hina, qhawanaykipaq, Diospa ch'uya orqonpin kasharqanki, chifchipiq rumikuna chawpipin puriykacharqanki, ruwayniykikunapas allinmi karqan kamasqa. Mayqenpi hucha ukhurirqan? Huk angelpi, Lucifer sutiyuqpi. Paypi qallarirqan hucha. Chaymanta tapukuy kashan. Kinsa tapukuy. Adán, Eva, tayta-mamanchista ima toyrota saqeykusqa kasukuq kanankupaq taytanchis? Ima toyrota paykunaman saqeran Adanman, Evaman, tayta-mamanchisman? Hinaspa kay Génesis ishkay t'aqayninpi 15 ch'ikunpi aynata rimarun, Señor Diosmi runata Edén huertoman churarqan, llank'ananpaq, cuidananpaqwan. Hinaspan Señor Diosqa runata kamachirqan, Atinkin huertapi llapa sach'a ruru mikhuyta, allin kaqta mana allin kaqta reqsichiq sach'a rurutan ichaqa ama mikhunkichu. Llapan sach'a rurutan mikhunki, pero haqay sach'amantaqa aman mikhunkichu. Allin kaqta mana allin kaq reqsichiq sach'ata rurunta mana mikhunanchu karan. Chay kay respuestan kashan, riki? Kunan pasayusunchis tawa tapukuyman. Imaynan karqan qallariy hucha? Hinaspa nin, Mach'aqwayqa Señor Diospaq ruwasqan llapan salqa animalkunamantapas aswan yuyaysapan karqan. Aman mikhunkichischu huertapi llapa sach'a ruruta Nispa? Con que Dios nisunki ama mikhunkichu nispa, riki? Ahinata tapuyun Evata. Nispa. Warmitaq mach'aqwaywan kutichirqan. Mach'aqwaywan parlayurqan. Imaynan karqan qallariy hucha? Dios Yayata mana kasukuy. Anchay karqan kaypi primer hucha nisqa. Chay patamanta kunan pasayusunchis kay phishqa tapukuyman. Imataq hucha? Imaynan hucha? Iman hucha? Anchaymanta parlarasunchis. Chay Juan, primer Juan, kinsa t'aqayninpi tawa ch'ikunpi ahinata rimarun. Pipas huchallikuqqa Diospa kamachikuy simintan p'akin. Huchallikuyqa kamachikuy simi contra sayariymi. Iman kasqa hucha? Diospa kamachikuynin p'akiy. Chay patamantari qhawarillasuntaq kayta suqta tapukuyta. Nispa nin. Piqpa makinpi huchasapa? Kay huk Juan nisqa kinsa t'aqayninpi pusaq ch'ikunpi riman ahinata. Huchallapi puriqmi ichaqa saqraq kamachin. Saqraqa qallariymantapachan huchallikurqan, Diospa Churinqa hamurqan saqraq ruwasqankunata thuninanpaqpunin. Pipaq makinpi huchasapa? Saqraq makinpi. Ahinata chaypi qhelqasunchis wayqe panaykuna. Imaman apaykuwanchis hucha? Kay Romanos suqta t'aqayninpi 23 ch'ikunpi ahinata riman. Huchaq pagayninqa wañuymi. Diospa qomuyninmi ichaqa Señorninchis Jesucristopi wiñay kawsay. Imam apaykuwanchis hucha entonces? Wañuymi apaykuwanchis hucha. Chay patamanta qhawarillasuntaq kayta, imata ruwanaykuna? Imata ruwasunchis kayta yachaspa kunan? Apuyayaypaq sutinpi saqrata atipanay. Paypaq sutinpi. Chay patamantari ama huchapichu kawsanay. Chayta parlashan Romanos 62 ch'ikunpi. Kunan pasayusunchis yuyaykukuni apuyayaypa yanapayninwan limphuychakusaq tukuy imaymana huchaymanta. Pay llapan qhelli vidanchista, kawsayninchista pichawasun. Kaychapi sutinchista churayusunchis may sumaqta, hinaspa tukunchis kay tawa lección nisqata. Taytanchismanta mañarakusunchis. Ancha munasqa sumaq taytayku, kay hucha chiqayta qallarisqa haqay cielopi, hanaq pachapi, huk angelwan, umalliq angelwan. Apaykamusqa kay qallariq Adán Eva tayta mamaykuman. Pero taytay kay hucha paseawanku noqaykuman. Pero hamullasqataq kay churiyki noqaykuta qespichiwanku llapan huchaykumanta. Huchaykuta p'ampachaspa. Sulpayniykikun taytay. Ancha munakuq santo Jesucristo waykuq sutinpi. Amén taytay.